Чӑваш чӗлхи уйӑхлӑхӗ иртнӗ май наци конгресӗн хастарӗсем тӗрлӗ тӑрӑха ҫитсе тӗлпулусем ирттереҫҫӗ. Хальхинче вӗсем Етӗрне районӗнче пулчӗҫ. Аркадий Айдакӑн тӑван ялӗнче пурӑнакансемпе, шкул ачисемпе курнӑҫрӗҫ. Чӑваш наци конгресӗн хастарӗсем чи малтан Тури Ачак шкулӗ умӗнче Аркадий Павловича асӑнса лартнӑ бюст умне чечексем хучӗҫ. Кашни унпа ҫыхӑннӑ асаилӳсем пирки каласа кӑтартрӗ. Айдак ӗҫченлӗхпе, тавҫӑрулӑхпа уйрӑлса тӑнӑ. Колхозра ӗҫлекенсенчен ҫирӗп ыйтнӑ. Ленинская искра вӑл ертсе пынипе лайӑх аталаннӑ, тӗнчипе палӑрнӑ хуҫалӑх пулнӑ. Кунта ӑс пухакан ачасене Аркадий Павловича хисеплеме, унран тӗслӗх илме вӗрентеҫҫӗ. Наци конгресӗн президенчӗ Валерий Клементьев Аркадий Айдакӑн мӑшӑрӗ Людмила Андреевна хӑйне шкулта пӗлӳ панине аса илсе калаҫрӗ. Юратнӑ учителе вӑл Наци конгресӗн Хисеп грамотине парса чысларӗ. Ҫавӑн пекех наградӑна «Дюймовочка» ансамбль ертсе пыракан Елена Владимирова тивӗҫрӗ. Район администрацийӗн пуҫлӑхӗ Александр Семенов хӑй вӑхӑтӗнче Аркадий Айдакпа ӗҫлени пирки каласа кӑтартрӗ. Миллионпа паллашнӑ. Хӑй вӑхӑтӗнче, 1997 ҫулта, ну, иртнӗ ӗмӗр вӑхӑтӗнче как раз пирӗн ҫӗр реформи пыратчӗ. Ҫав вӑхӑтра ҫӗр комитетне ертсе пынӑ. Ман патне килчӗ ҫӳлех мар арҫын, кӗсьерен кӑларчӗ блокнот, пӗчӗк блокнот, ручка кӑларчӗ. Манпа калаҫу пырать, калаҫатпӑр ҫӗр реформи пирки, унпа калаҫма ҫӑмӑл пулса. Вӑл туртатчӗ хӑйӗн патне питӗ уҫӑ кӑмӑллӑ, маттур ҫын пулнӑ. Аркадий Айдак ҫӗнӗ шухӑшсене, татса памалли ыйтусене ялан ҫырса пыратчӗ, терӗҫ мухтавлӑ ентешӗмӗре аса илекенсем. Нумаях пулмасть ӑна халалласа кӗнеке кӑларнӑ. Издание вӗрентекенсене, наци конгресӗн пайташӗсене парнелерӗҫ. Унтан хӑнасем Аркадий Павлович пуҫарӑвӗпе йӗркеленӗ хресчен хуҫалӑхӗн музейне ҫитсе курчӗҫ. Кунта хӑнасене чӑваш сӑрипе, юрри-ташшипе кӗтсе илчӗҫ. Аркадий Айдак ҫак вырӑн ҫынсене кӑсӑклӑ пуласса ӗненнӗ. Паян кунта чӑнах та туристсем тӗнчен тӗрлӗ кӗтесӗнчен килсе ҫӳреҫҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алена Артемкина, Артур Галкин.